วัสดีครับแขกผู้ทรงเกียรติของธนาคารกสิกรไทยลูกค้าที่รักของ K-Bank Private Banking ทุกท่านครับรู้สึกเป็นเกียรติอีกครั้งนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในงานสัมมนา Economic Outlook นะครับของครึ่งปีหลังปี 2022 ซึ่งถือว่าวันนี้นะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาหัวเรี่ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ช่วงเวลานี้วันนี้เป็นวันพิเศษมากเพราะว่าเราก็ต่างตื่นเต้นนะครับกับมติของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อคืนนี้ที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 0.75% หรือ 75 basis point นะครับเพราะนั้นจากการที่พวกเราเองก็กำลังตื่นเต้นกับข่าวนี้นะครับเรากำลังนึกกันอยู่นะครับว่าข่าวนี้จะมี implication จะส่งผลกระทบอย่างไรนะครับต่อเศรษฐกิจในช่วงหลังของปี 2022 แล้วก็ในช่วงปี 2023 ที่กำลังจะมาถึงนะครับแล้วพวกเราจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไรในเรื่องของการลงทุนจะต้องปรับพอร์ตอย่างไรนะครับเราจะเผชิญภาวะอย่างไรในอนาคตนะครับมีการพูดถึงภาวะที่เรียกว่า soft landing หรือภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับมีการพูดถึง stagflation คือภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวหรืออาจจะไม่เติบโตแต่มีเงินเฟ้อนะครับหรือมีการพูดถึงเรื่องของ hard landing นะครับก็คือช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็เงินเฟ้อก็เอาไม่อยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น worst case scenario นะครับวันนี้เราคงจะมีโอกาสได้รับคำตอบครับจากทั้งผู้เชี่ยวชาญของ Lombard Odier แล้วก็ของ K-Bank Private Banking ว่าเรากำลังจะเข้าสู่โหมดไหนกันแน่ soft landing stagflation หรือว่า hard landing นะครับแต่ก่อนที่พวกเราจะไปพบกับอนาคตเรามองย้อนดูหน่อยไหมครับว่าความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกที่กำลังจะหมดไปในปีนี้นะครับปีนี้เราเปิดปีมาอย่างไม่สวยเลยนะครับต้องเรียกว่าภาวะตลาดซบเซามาตลอดต่อเนื่องเกือบ6 เดือนที่ผ่านมานะครับถ้าดูจากเส้นกราฟก็เห็นว่าเส้นเป็นเส้นลากลงต่ำกว่าระดับ 0% มาตลอดนะครับก็คือว่าจบเมื่อวันที่10ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลาดหุ้นโลกดัชนีตลาดหุ้นโลกให้ผลตอบแทนลบ 17% นะครับถ้านับถึงเมื่อวานนะครับก็เฉียด 20% และลบ 20% แล้วนะครับเราอยู่ในท่ามกลางกระแสความหวาดกลัวนะครับเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งมีผลพวงนะครับจากโควิดนะครับจาก supply chain disruption หรือที่เรียกว่าภาวะคอขวดของอุปทานนะครับหรือภาคการผลิตต่างๆที่ต้องฉุดหยุดชะงักลงทำให้ขาดแคลนวัตถุดิบต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากนั้นมานะครับก็มาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเข้าไปอีกนะครับในช่วงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ซึ่งรัสเซียบุกยูเครนแล้วก็ทำให้สถานการณ์ของเงินเฟ้อเนี่ยแย่ลงไปอีกเพราะว่ารัสเซียเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกพลังงานนะครับสูงนะครับราคาพลังงานราคาน้ำมันก็ถีบตัวสูงขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะครับทั้งรัสเซียยูเครนเองก็มีบทบาทสำคัญในการส่งออกอาหารผลิตภัณฑ์อาหารสินค้าเกษตรอีกด้วยทำให้ราคาของสินค้าเกษตรก็ปรับสูงขึ้นนะครับเมื่อราคาคอมมอดิตี้นะครับหรือสินค้าพวกพันปรับสูงขึ้นก็ทำให้ความกลัวเรื่องของเงินเฟ้อสูงขึ้นไปอีกด้วยนะครับทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าเราได้เห็นเงินเฟ้อเนี่ยปรับสูงขึ้นเป็นประวัติการนะครับไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดนะเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็ตัดสินใจนะครับเมื่อวันที่16 มีนาคมนะครับปรับเพิ่มดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีหลังจากที่มีการปรับลดดอกเบี้ยมาตลอดเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น25 สตางค์25 basis point เมื่อวันที่16มีนาคมนะครับหลังจากนั้นตลาดก็รู้สึกว่าดีใจได้พักหนึ่งนะครับว่าจะมีการควบคุมเงินเฟ้อนะครับก็ปรับขึ้นไปแต่แล้วนะครับตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังไม่ผ่านจุดสูงสุดสักทีนะครับเดิมทีเราคิดว่าเมื่อเดือนที่แล้วครับน่าจะเป็นจุดสูงสุดไปแล้วแต่ปรากฏว่าตัวเลขที่เพิ่งประกาศมาไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏเราได้เห็นว่าตัวเลขยังเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นจุดสูงสุดหรือไม่นะครับนั่นทำให้2 ครั้งถัดมาครับของการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยปรับขึ้น50 basis point นะครับเมื่อต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับสดๆร้อนๆครับประกาศขึ้นอีก0.75 สตางค์หรือ75 basis point ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มขึ้นในครั้งเดียวมากที่สุดในรอบ28 ปีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องตื่นเต้นนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่าเมื่อเช้านี้เราได้เห็นแล้วว่าตลาดตอบสนองในเชิงบวกว่าเฟดทำในสิ่งที่ควรทำนะครับธนาคารกลางสหรัฐทำในสิ่งที่ควรทำและก็ตอบสนองในเชิงบวกว่าเชื่อว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการควบคุมเงินเฟ้อได้นะครับวันนี้เราจะได้พูดเรื่องนี้กันมากทีเดียวคราวนี้เราย้อนกลับไปดูนิดนึงครับในหน้าถัดไปว่าได้เห็นดัชนีหุ้นโลกแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่าไม่มีดัชนีหุ้นไหนในโลกเลยครับเป็นบวกไปได้นะครับ
ราะว่าหุ้นโลกลงนะครับลงกันหมดครับประเทศไทยซึ่งปีที่แล้วขึ้นน้อยกว่าเขาเพื่อนนะครับก็ลงน้อยกว่าเขาหน่อยก็ถือว่าโชคดีครับลบ 2% นะครับนิกเคอิ225ของญี่ปุ่นลบ 3% นะครับยุโรปสต็อก600ลบ 13%เอเชีย X Japan นะครับก็คือเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยลด 14% แล้วก็ดัชนีหุ้นจีน CSI 300ลบ 14%นะครับหุ้นสหรัฐลงหนักที่สุดครับเพราะเป็นหุ้นที่ขึ้นมาแรงที่สุดตลอด2ปีที่ผ่านมานะครับก็ลบไป 18% เพราะฉะนั้นนักลงทุนคนไหนก็ตามครับที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับก็ประสบปัญหาพอร์ตตัวแดงแน่นอนที่สุดครับอันนี้ไปในหน้าถัดไปครับไม่เพียงแต่หุ้นนะครับฟิกซินคัมหรือว่าตราสารหนี้ก็โดนเช่นเดียวกันครับถ้าเราไปไล่เรียงกันนะครับจากตัวที่ดูดีสุดนะครับก็ไม่พ้นน้ำมันซึ่งคิดว่าไม่ค่อยมีคนแฮปปี้กับการที่น้ำมันขึ้นไปขนาดนั้นนะครับเพราะเป็นฐานสำคัญที่ทำให้เงินเฟ้อสูงน้ำมันบวกไป 58% ตั้งแต่ต้นปี 2022 นะครับหลังจากนั้นมาก็เป็นเรื่องของ US ดอลลาร์ที่บวกไป 9% แล้วก็ทองคำครับแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงบวก 2% นอกจากนั้นแล้วนะครับดัชนีตราสารหนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดัชนีตราสาร High Yield Bond นะครับหรือว่าหุ้นกู้ผลตอบแทนสูงเนี่ยก็ลบ 13% นะครับ Corporate Bond นะครับหรือว่าหุ้นกู้ในที่จัดระดับน่าเชื่อถือหน้าลงทุนเนี่ยนะครับก็ลบไป 15% นะครับพันธบัตรรัฐบาลลบไปอีก 15% แล้วก็ที่ผมกล่าวไปแล้วว่าหุ้นโลกลบไป 17%นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สภาวะแบบนี้ครับก็เป็นสภาวะที่ทุกคนคงอึดอัดครับเพราะว่าหนีไม่ออกนะครับยกเว้นแต่ว่าได้ลงทุนในโภคภัณฑ์นะครับก็เชื่อว่ามีบางส่วนที่ลงทุนในโภคภัณฑ์นะครับในหน้าถัดไปเนี่ยเป็นหน้าที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าเราอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างอึดอัดครับภาพนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับผมไม่เห็นว่าแกนนอนเนี่ยเป็นแกนของผลตอบแทนของหุ้นนะครับ equity แกนตั้งเป็นผลตอบแทนของ fixed income หรือตราสารหนี้นะครับในควอดด้านขวาหรือว่าในช่องด้านขวามือขวาบนด้านขวาบนเนี่ยนะครับที่เขียนว่า 60% นั่นก็คือช่วงเวลาที่ทั้งหุ้นและก็ตราสารหนี้ปรับขึ้นพร้อมๆกันนะครับจะเห็นได้ว่าใน30ปีที่ผ่านมาครับ 60% ของ30ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับหรือประมาณ 18-20 ปีเนี่ยนะครับหุ้นขึ้นพร้อมกับตราสารหนี้ภาวะแบบนี้ทุกคนก็ชอบนะครับในควอดแรนต์ด้านขวาล่างนะครับเป็นช่วงเวลาที่หุ้นขึ้นนะครับตราสารหนี้ลงก็ 13% ของช่วงเวลาทั้งหมดครับจริงๆถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยหุ้นก็จะขึ้นได้ดีกว่าตราสารหนี้ก็ยังพอร์ตก็จะบวกบางๆนะครับผมว่าทุกคนพอรับได้นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงควอดแรนต์ด้านซ้ายบนนะครับ 17% ที่เป็นตัวเลข 17% ก็คือช่วงที่หุ้นติดลบตราสารหนี้เป็นบวกนะครับช่วงนั้นก็เชื่อได้ว่าอาจจะติดลบบางๆก็ยังพอรับได้ครับแต่ตอนนี้สิครับเรากำลังอยู่ในควอดแรนต์นะครับหรือบล็อกบ็อกซ์นะครับซ้ายล่างที่เขียนว่า 10% ครับเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเพียง 10% ของเวลาทั้งหมดนะครับ30ปีเกิดขึ้น3ครั้งเท่านั้นและปีนี้เป็นปีที่3นะครับปี2022ว่าถ้าปีนี้จบแบบนี้ก็จะเป็นปีที่3ใน30ปีที่ผ่านมาที่ผลตอบแทนทั้งหุ้นและตราสารหนี้เนี่ยติดลบนะครับเพราะฉะนั้นสภาวะแบบนี้จะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือไม่นะครับการขึ้นดอกเบี้ย75 สตางค์เมื่อคืนนี้มีผลกระทบอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเราก็จะไปพบกับมุมมองทางเศรษฐกิจของดร. ซามิชาหลังจากนั้นเราก็จะได้พบกับสเตฟานมูเนียนะครับChief Investment Officer ของลอมบาร์ด ODA นะครับจะมาพูดว่าดอกเบี้ยขึ้นอย่างนี้เงินเฟ้อเป็นแบบนี้เราจะเผชิญภาวะอะไรอย่างนี้เนี่ยครับจะลงทุนอย่างไรแล้วช่วงสุดท้ายครับสิริพร สุวรรณการครับ Senior Managing Director ของ KBank Private Banking Head of Financial Advisory เนี่ยนะครับก็จะมาสรุปนะครับแล้วก็เล่าให้เราฟังอีกครั้งว่าพอร์ตของท่านควรปรับตัวอย่างไรบ้างไม่เสียเวลาครับขออนุญาตส่งต่อเวทีนี้นะครับให้กับดร. ซามิชา Chief Economist ของ Lombard ODA ครับสวัสดีครับครับคุณครับคุณ Jirawat. As always, thank you so much for having us on the show. It's always a pleasure to have the opportunity to share how we see the world currently. So basically, the outlook continues to be dominated by the inflation outlook and what that means for central banks. And basically, inflation is still stubbornly high globally, which obviously is leading central banks to remain very aggressive. And that comes as a headwind, not only for the main economies, but also
for financial markets. So why is inflation so high, not only in the world, but particularly in the US? We know that there is the energy component, but it's also due to the fact in the US that there is very strong demand. As we can see on the first charts that I would like to show here, Americans continue to consume with a lot of appetite. What you see on the left-hand side of this page is retail sales in the US at record highs. Perhaps we are seeing the first signs of sales peaking, but nonetheless, we continue to see a lot of consumption in the US. As you can see on the right-hand side, this is consumption both in goods, but also in services. So that is the logic. Demand is high, therefore inflation is elevated, and that is forcing central banks to be aggressive. When will the situation change? Well, it has to do with the behavior of the US consumer. So we need to understand why the US consumer is consuming the way he is. Well, part of the answer is due to the labor market in the US on the following page. Basically, Americans continue to benefit from a tight labor market, low unemployment rate, relatively high level of wages. Maybe the fact that wages are finally peaking is perhaps a sign that the inflation outlook might improve down the road. But for now, low unemployment rate, high wages, obviously is keeping the pressure on prices. There are other elements that are allowing Americans to consume the way they are, and therefore maintaining inflation pressures relatively high, is the fact that they continue to benefit from excess savings post-pandemic, also a pretty significant wealth effect from the fact that their net worth has increased in the past 10 years, and there is also consumption credit, which is helping them to maintain their level of consumption. But we are seeing the first signs of demand destruction in the US. It's not enough for now to allow the Fed to shift from its aggressive stance to something more neutral. But as we can see on the following page, with such a strong pace of tightening by the Federal Reserve, we will see some demand destruction at some point in the US. So the scenario is probably for a softish landing or maybe a mild recession, but higher rates means higher mortgage rates, means some pressure on the housing market. As you can see on the left-hand chart, affordability is deteriorating in the US. So new home sales are coming down. We are going to see a slowdown in US housing, not a 2008 type of slowdown, but still some demand destruction out of this. So how should we conclude on what the Fed and other central banks are about to do? On the following page, you have our expectation. We expect the Fed to basically raise rates at a 75% pace, so yesterday and in July, and then basically get back to a 50 basis points pace in September, and then 25 from September, from November to December. So our peak policy rate, as you can see on this chart, is for rates to peak around 375, which is mildly restrictive territory in the US, which means that the economy should slow down. Maybe we get a mild recession, not a severe contraction, but really a softish landing. So the environment obviously is still one where the Fed is aggressive, inflation is high because demand is still too high in the US. But slowly but surely, the situation might improve as the Fed again gets closer to its peak policy rate. To conclude, I would say that on this inflation outlook, there is, and what it means for central bank, obviously, there is one piece of good news and one piece of bad news. The piece of good news is coming out of China. As you can see on the following page, the COVID situation has improved, which is allowing the Chinese to reopen parts of the economy. Now, we know how COVID waves work. They come, they go, and then they come back, and they go and they come back. So it is going to be a stop and go mechanism. But today we are finally seeing some improvement in the supply chains. As you can see on the following page, the congestion in the ports are finally peaking. The situation is not getting worse. It is even improving, which is good news. So looking
down the road, when we think about the inflation outlook and the central bank's reaction function, at least we have a bit of good news on the supply side and the supply chains coming out of China. The situation is improving from a deteriorated base. It's going to take time to normalize, but at least we are seeing some better news. Where we are seeing some worse news is obviously on the Ukrainian front. As we can see on the following page, we continue to have a scenario where the conflict is going to freeze. We don't expect any improvement. We don't expect any de-escalation. It means that, you know, the commodity price shock is going to remain a high pressure point for the world economy. The situation in Ukraine, in our view, is stripping 1% of economic growth when we think about the global economy. We do have a worst case scenario where the conflict broaden outside of Ukraine, which would have an even bigger impact on the world economy, but that is not our base case. We continue to see the conflict being frozen in eastern Ukraine, high level of sanctions, high level of commodity prices. So that again is going to be a pressure point for the quarters to come. So before I hand it over to Stephane for the portfolio implications, just to summarize that we are going to see some slowdown because of the inflation outlook, but at some point, inflation should roll over thanks to improving supply chains and some demand destruction as central banks meet peak policy rates by the end of the year or early 2023, which would allow then an improved situation. So what that means into a portfolio context, I'm very happy to hand it over to Stephane Monier. Thank you. Thank you very much, Samy, and thank you very much to K Bank Private Bank to have invited us to share our views at this very crucial moment in markets. And indeed, as Samy was saying, you know, it is very important to know where we are in the economic cycle for the financial markets. And there is the question: are we going to have a soft landing? Are we going to have a mild recession? Or are we going to have a hard landing? And I will turn to my first slide in order to explain to you what do we think and why it is important. If you concentrate on the chart on the left side, this is a proprietary Lombard-Odier economic indicator, which is made out of more than 70 advanced economic indicators, and it helps us see where we are in the economic cycle. And it is currently in the yellow part, which means that we are, you know, in an economy which is, I would say, contracting, and there is at this stage a 51% chance that the economy will continue to grow according to this indicator, and a 49% chance that it will continue to slow down. And the reason why it's important for financial market is represented on the chart on the right. And using this indicator, we have looked back in history, and when this indicator crossed the line of 50% probability, we have looked at financial market performance and equity market performance in the months that followed, and in comparison with the fact that there is a recession or there is no recession. And historically, if there has been a recession ensuing this indicator crossing the 50% line, there has been a market contraction of something like 13%. And you probably know that, you know, equity market in the US are down slightly more than 20% already. So if there was this situation, it means that there will be a further correction on equity market that will probably bring the performance of the S&P 500 towards minus 33% at year end. Conversely, if we don't have a recession and we have a soft landing or a very mild recession, it is possible that equity markets bounce back between now and year end. And in these kind of circumstances, as shown on the chart on the right, the equity performance will be more or less plus 20%. So we could end the year in terms of equity market with a flat performance. In this context, what do we do for our client portfolios? And this is shown on the next slide. And our recommendation is to have a very well diversified portfolio. And we are trying to create what we call convexity in our client portfolios.
So what does it mean, convexity? It means that we want to protect our client portfolios on the downside, but while still allowing them to perform if the market goes back up. So that's being done mainly by the use of option strategy, where we buy put on equity indices, and we do it in the format of put spread in order to reduce the cost for our clients of those strategies. Our current strategy is to have a well-diversified portfolio. We are slightly underweight cash. We are also underweight fixed income. We are neutral on equities if we don't take into account the protection. So actually, we are underweight also equities once taking into account the protection. But we are overweight in commodities and in alternative assets. And we have a strong preference for the US dollar. So what have we done recently? If we move on to the next page, this is a chart that represents the yield in the US Treasuries and in Chinese government debt. If you have attended previous presentation from us on K-Bank Private Bank events, you will know that we used to be very positive on Chinese debt. This is a position that we have changed over the last 2 or 3 months. At the time where Chinese debt yield were going down and US yield were going up, they crossed paths, and we felt, for an equal yield, we had rather exposure to US Treasuries than to Chinese government bond. And this was a good move because indeed, since then, the US dollar has appreciated quite handsomely versus the Chinese renminbi. If we move on to the next page, you will see a chart that explains basically the view on the Chinese equities. You know that Samy has explained that we are seeing some early signs that the Chinese economy could improve going forward. But also we have noticed that Chinese equity performance has been very bad over the last 18 months. They have lost something like 50%. And this, as a consequence, improves a lot the valuation of Chinese equities that are currently trading on trailing PEs of something like 11 against 17 for the rest of the world. And therefore, we decided to increase our allocation to Chinese equity versus the rest of emerging markets. Now, if we move on to the next slide, this slide illustrates the equity style that we recommend. We have been living in a market where growth style has been extremely successful for the last 15 years, and we had reached extreme valuation for growth stocks. Therefore, in the middle of next year, we recommended to switch towards value stocks and quality stocks. And this trade has also worked perfectly well. And now the question that we have had from our clients is, don't you think it has gone too far and we should reinvest in growth stocks? This is not our opinion. And you can see it on both charts that shows that indeed there's been a reversal and an outperformance recently of value stock versus growth stocks, but we are far from being in a territory where growth stocks will be very attractive. Now, if we move on to the next slide, I would like to express the fact that we are recommending our clients to have exposure to a broad basket of commodities, including energy, including precious metals, and including also industrial metals. This is a chart that shows what has been the performance of various asset classes in the context of high inflation being above 2% and rising. And in this context, commodities is the best investment. Also, to be fair, with trend following strategies such as CTAs. And this is also an environment where equity and fixed income securities are not doing well. If we move on to the next page, I will say a word about the US dollar. You know that the US dollar has been very strong. We used to be very much overweight the US dollar by a factor of 12 or 13%. We have recently reduced our exposure to the US dollar to take some profit,
but we are still positive on the dollar. We are still overweight 3%, and we think that the US dollar will continue to benefit from a positive carry, meaning that the Fed being reasonably aggressive in hiking rates will be favorable for the currency. I will just conclude by summarizing on the next slide, our recommendation. So we are recommending our client to have a well-diversified portfolio. This portfolio should be, I would say, neutral on equity exposure, but with some protection. We favor value and quality bias. We also favor Chinese equities versus other emerging market. In terms of fixed income, we recommend to have exposure to the high quality fixed income, mainly US treasuries in nominal or inflation-linked format. We do recommend to invest in commodities, a broad basket, including energy, precious metal, industrial metals. We are favorable to the US dollar, and we are also advising our clients to continue to invest on structural trends, such as the development of private assets, sustainable investment, and we think there's going to be a lot of also very interesting investment to be made in infrastructure. And with that, I end the part of my formal presentation, and we can move to the Q&A.สวัสดีค่ะยินดีที่ได้พบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในช่วงของกลยุทธ์การลงทุนนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่คำแนะนำการลงทุนเราคงต้องมาช่วยกันตอบคำถามก่อนนะคะว่าเศรษฐกิจโลกจะสามารถค่อยๆชะลอตัวลงหรือที่เราเรียกกันว่า soft landing ได้จริงหรือไม่นะคะดร.สามิชาซึ่งท่านเป็น Chief Economist ของ Lombard Odier ท่านบอกว่าให้เราดู2เรื่องนะคะในสไลด์หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไปดูแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็จีนซึ่งก็ต้องบอกว่าสองเศรษฐกิจนี้เป็นแกนหลักของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกนะคะนี่คือประเด็นที่1ที่ท่านบอกว่าเราจะต้องดูประเด็นที่2ที่ท่านให้เราจับตาก็คือความเสี่ยงเฉพาะหน้าในเรื่องของสถานการณ์สงครามรัสเซียในยูเครนทีนี้ถ้าเราดูแนวโน้มเศรษฐกิจจริงๆนะคะในมุมของตัวเลขเศรษฐกิจรายงานกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐจะพบว่ายังบ่งชี้นะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังอยู่ในภาพที่เติบโตได้อย่างแข็งแรงทีเดียวนะคะจำนวนคนตกงานมีน้อยมากๆคนที่มีงานทำก็มีค่าจ้างแรงงานที่สูงขึ้นการใช้จ่ายของผู้คนไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้านะคะบ่งชี้จากยอดค้าปลีกหรือแม้กระทั่งการใช้บริการในภาคอุตสาหกรรมต่างๆก็พบว่ายังเติบโตได้ดีทีเดียวนะคะส่วนที่ดูจะเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็นที่สร้างความกังวลให้กับทั่วโลกนะวันนี้ก็คือตัวเลขการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อนะคะซึ่งยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะหยุดลงแม้ว่าหลายๆประเทศได้เปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมาค่อนข้างเป็นปกติแล้วนะคะก็คือตัวคอขวดหรือว่าปัญหาห่วงโซ่อุปทานเนี่ยคลี่คลายไปในหลายส่วนแล้วแต่ว่าราคาน้ำมันหรือราคาพลังงานที่ยังพุ่งขึ้นก็ยังกดดันที่ทำให้เรายังต้องบริหารจัดการการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อต่อไปนะคะซึ่งโจทย์นี้เป็นการท้าทายความสามารถอย่างมากของธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะเฟดนะคะที่ก็คงต้องมีการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยกันอีกหลายๆครั้งพร้อมๆไปกับปีนี้เป็นปีที่เฟดก็จะเริ่มลดตัวขนาดสินทรัพย์นะคะก็คือลดสภาพคล่องที่ใส่เข้าไปในช่วง10ปีที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่า QT นะคะถ้าเราข้ามมาในอีกเศรษฐกิจหลักหนึ่งก็คือจีนนะคะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็พบว่าทางการจีนก็เริ่มทยอยที่จะผ่อนคลายตัวล็อกดาวน์ไปบ้างแล้วนะคะโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆอย่างปักกิ่งนะคะอย่างเซี่ยงไฮ้นะคะแต่ว่าก็เป็นการเปิดหรือผ่อนคลายอย่างระมัดระวังมากนะคะยังมีการสั่งให้มีการตรวจเชื้อมีการสั่งให้เว้นระยะห่างหรือแม้กระทั่งมีกฎเกณฑ์ในการควบคุมกิจกรรมทางสังคมเช่นการทานอาหารร่วมกันจีนเป็นโรงงาน
ของโลกเป็นห่วงโซ่การผลิตที่สำคัญนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและบางส่วนในปลายน้ำด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นจีนยังล็อกดาวน์อยู่ยังไม่ได้กลับมาดำเนินธุรกิจแบบปกติแน่นอนค่ะปัญหาคอขวดในการผลิตปัญหาคอขวดในภาคการขนส่งที่ยังไปกดดันการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อก็ยังจะอยู่กับเรานะคะบทวิเคราะห์ของลอมบาร์โอดีในมุมของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในหน้าถัดไปนะคะมีการประเมินนะคะว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แห่งความขัดแย้งนี้ยืดเยื้อและยาวนานนะคะนั่นแปลว่าเมื่อประกอบกับการที่เฟดเดินหน้ามาตรการนโยบายการเงินแบบเข้มข้นมากขึ้นบวกกับความยืดเยื้อของมาตรการคว่ำบาตรและสงครามของรัสเซียในยูเครนทำให้มีการปรับประมาณการขยายตัวของเศรษฐกิจในปีนี้ลงถึง 1% นะคะในภาพของความท้าทายต่างๆแรงกดดันต่างๆก็เป็นที่มาในหน้าถัดไปนะคะที่คุณสเตฟานโมเนียได้ฉายภาพให้ดูว่าบนปัจจัยแวดล้อมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นในภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าดัชนีทางเศรษฐกิจที่สำคัญทั่วโลกมีการอ่อนตัวลงมากในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะเรากำลังอยู่ใน borderline ที่จะเป็นในเรื่องของการเติบโตอย่างเชื่องช้าหรือว่าการหดตัวแต่ท่านยังบอกนะคะว่ายังไม่ได้ชัดเจนสักทีเดียวว่าโลกกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยในอดีตเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นนะคะในหลายๆครั้งในหลายๆช่วงเวลาที่เราเผชิญกับสถานการณ์การเติบโตอย่างเชื่องช้าเช่นนี้นะคะซึ่งก็สถานการณ์สามารถที่จะพัฒนาไปได้2แบบแรกก็คือสถานการณ์เลวร้ายลงนะคะแล้วก็ผลักให้เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยซึ่งในกรณีนี้ราคาหุ้นที่เราคิดว่าปรับลดลงมามากแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับลดลงต่อได้แต่ในอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะถ้าการบริหารจัดการต่างๆสามารถทำให้การชะลอตัวนี้สุดท้ายแล้วสร้างเสถียรภาพค่อยๆสร้างเสถียรภาพให้กับเศรษฐกิจมากๆขึ้นนะคะจนหลุดพ้นหรือหลีกเลี่ยงภาวะถดถอยหรือการตกต่ำอย่างรุนแรงได้เสถียรภาพค่อยๆมากขึ้นก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจรอดพ้นจากภาวะถดถอยและกลับมาฟื้นตัวได้ซึ่งถ้าสถานการณ์เกิดขึ้นในรูปแบบที่2นะคะเราจะพบว่าหุ้นที่ตกลงมามากๆตั้งแต่ต้นปีก็สามารถที่จะพลิกฟื้นกลับขึ้นไปนะคะทำให้ปีนี้เราอาจจะกลับขึ้นไปที่เดิมนะคะในภาพแบบนี้คุณสเตฟาน โมเนียซึ่งท่านเป็น Chief Investment Officer ของลอมบาร์โอดีท่านแนะนำลูกค้าที่ท่านดูแลอยู่ทั่วโลกนะคะว่ายังไงก็ตามหลักการของการสร้างพอร์ตที่จัดพอร์ตการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงยังคงอยู่เสมอไม่ว่าสถานการณ์ใดๆนะคะเราจะเห็นว่าจากหน้านี้ก็คือเป็นรูปแบบคำแนะนำการลงทุนที่มอบให้สำหรับลูกค้าที่มีระดับความเสี่ยงอยู่ปานกลางนะคะกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์วันนี้สินทรัพย์ที่ดูจะได้รับประโยชน์นะคะก็ท่านก็จะพูดถึงตัวสินทรัพย์นอกตลาดเช่นเนื่องจากตลาดหลักของท่านอยู่ทางยุโรปนะคะวันนี้ท่านก็มีแนะนำให้ลูกค้าลงทุนเพิ่มขึ้นในอสังหาริมทรัพย์ของยุโรปนะคะเป็นสินทรัพย์นอกตลาดแล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่น่าจะได้ผลดีในช่วงเวลานี้นะคะก็คือพวกโภคภัณฑ์ทั้งหลายนะคะซึ่งก็จะเน้นไปที่กลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มโลหะอุตสาหกรรมส่วนตัวที่น่าจะได้ผลกระทบในเชิงลบภายใต้แนวโน้มเศรษฐกิจที่เราวิเคราะห์กันอยู่ตรงนี้นะคะถ้าทางด้านโภคภัณฑ์ก็จะเป็นทองคำแล้วก็ตัวที่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือลงทุนน้อยหน่อยก็จะเป็นในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหลายๆท่านอาจจะมีคำถามว่าราคาหุ้นกู้ตกลงมาขนาดนี้คำแนะนำของลอมบาร์โอดีเป็นอย่างไรนะคะในภาพนี้ก็จะเห็นว่าลอมบาร์โอดียังคงยืนหยัดบน diversification นะคะก็คือไม่ได้ทิ้งตลาดหุ้นสัทีเดียวนะคะด้วยเหตุผลที่ท่านมองก็คือว่าวันนี้ราคาหุ้นกู้ตกลงมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วโดยเฉพาะหุ้นจีนนะคะในหน้าถัดไปก็จะเป็นK-Alpha ของเรานะคะคำแนะนำการลงทุนที่เรามอบให้กับลูกค้า K-Bank Private Banking ของเรานะคะทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกับลักษณะการให้คำแนะนำของเราก็คือเราจะมีพอร์ตหลักแล้วก็พอร์ตเสริมในช่วงที่ผ่านมาเรามีคำแนะนำให้เพิ่มการลงทุนในพอร์ตหลัก
นะคะวันนี้เรามีคำแนะนำให้ลงทุนในพอร์ตหลักถึงประมาณ 50-70%ในแง่ของพอร์ตเสริมช่วงที่ผ่านมาก็มีการลดสัดส่วนนะคะมีการแนะนำให้ลดสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือหุ้นกู้ลงมากไปกว่านั้นถ้าท่านไปดูในแต่ละบัคเก็ตของคำแนะนำในพอร์ตเสริมนะคะเรามีการกระจายการลงทุนไปทั้งในระดับของภูมิภาคระดับของประเทศรวมทั้งธีมการลงทุนเวลาเรา look through เข้าไปในคำแนะนำ K Alpha ในหน้าถัดไปก็จะพบว่าการที่เราเลือกใช้กองทุนที่มีการบริหารการลงทุนเชิงลบนะคะใน look through ในหน้าถัดไปนะคะการบริหารเชิงรุกของกองทุนที่เราเลือกเนี่ยผู้จัดการกองทุนทำงานตลอดเวลาในทุกๆวันนะคะมีการประเมินเศรษฐกิจมีการจับสัญญาณว่าในช่วงเวลาแห่งความอ่อนไหวเหล่านี้นะคะท่านก็มีการขยับสัดส่วนการลงทุนในกองทุนที่ท่านได้รับมอบหมายมาตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะลองดูในกล่องซ้ายสุดนะคะสำหรับลูกค้าที่มีระดับความเสี่ยงหรือยอมรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างต่ำหรือเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า conservative investor นะคะวันนี้ตัว core portfolio ที่เราแนะนำก็คือตัว Chaar Road Chaar Road วันนี้มีการลงทุนในสินทรัพย์ที่ใกล้เคียงเงินสดในสัดส่วนที่สูงมากๆนะคะเพราะนั้นเมื่อ look through ไปแล้วเราจะพบว่าสถานะการลงทุนสำหรับลูกค้าที่ conservative ของเราเนี่ยวันนี้มีสินทรัพย์ใกล้เคียงเงินสดที่เราเรียกว่า cash อยู่สูงถึงเกิน 40% นะคะสำหรับลูกค้าที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นหน่อยนะคะคำแนะนำการลงทุนในหุ้นของเราจะพบในแถบสีเขียวนะคะก็จะพบว่ากลุ่มที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางถึงสูงวันนี้เราก็มีคำแนะนำการลงทุนในหุ้นสำหรับกลุ่มปานกลางก็อยู่ที่ประมาณ 20-30% นะคะสำหรับกลุ่มที่นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อยวันนี้ก็มีคำแนะนำการลงทุนในหุ้นอยู่ประมาณ 30-40% นะคะในลำดับถัดไปดิฉันจะขอเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่ในเซสชันของคำถามคำตอบนะคะโดยจะขออนุญาตเรียนเชิญดร. ซามิชาและคุณสเตฟานโมเนียกลับเข้ามาเข้ารายการกับเรานะคะ Please welcome Dr. Samy Chaar and Mr. Stephane Monier to the Q&A session. Good morning. Good morning. Hello, Kun Siriporn. Hello. First of all, thank you so much that you give your time in the morning with us. It's such a big day that, last night Fed make a very big decision on the rate hike, and we experienced a decent rebound for the U.S. equity. So I think our investor are really look forward to the Q&A session if you change the outlook or the recommendation for their portfolio. So let me get started with you, Samy. Okay, given the skyrocket inflation and slowing economy, to what extent that you think the Fed can continue with the rate hike and in particular the QT? Please. Thank you, Kun Siriporn. So it obviously all depends on how long it takes for supply chains to improve and for demand to slow down. Basically, for the inflation outlook to improve in the US, we need the two. We're going to need to see some improvements on the supply side. So that is dependent on what happens to China. As I've said, I think we have good indications here, but we're also going to need a slower demand, maybe a slightly higher unemployment rate in the US. And in our view, it will be visible by the fourth quarter of this year. As I've said, we are already seeing some demand destruction on the housing side. We are seeing maybe slower retail sales in the months to come. So the Fed is very surely going to continue to hike at an aggressive pace until the fourth quarter. But this is when we would expect sufficient visibility on the fact that inflation is rolling over convincingly, which would allow the Fed to finally shift from its aggressive stance to something more neutral. Under that scenario, we won't avoid a significant slowdown. We might not even avoid a mild recession, but we would certainly avoid a very severe
contraction. So these are our expectations. We need to see supply chains and demand allowing inflation to have a better trajectory by Q4. We are relatively hopeful on that, but obviously there is a sequence to respect. The improvement will not be visible by July. So the Fed is going to hike by 75 basis points in July, very certainly 50 in September. But then we should start seeing the destruction in demand play out, the improvement in supply chain play out. And so if the Fed stops around 3.5 to 375, again, perhaps mild recession, but no significant contraction. Okay, thank you. And how about the QT, Samy? Do you think the Fed has a flexibility to manage the pace to limit the scope and impact to the economy with its QT? So very clearly, Siriporn, they want to reduce the size of their balance sheet, probably by something like 2 trillion. It is probable they will have to do some active sales on the mortgage-backed securities if they want to increase the pace above the 90 billion that they have announced starting September. Asset sales will be necessary, but again, we do think that it's going to be more on MBS rather than on treasuries. So even as they do QT and even as they shrink the balance sheet, our expectation is that the size of the Fed's balance sheet in 18 to 24 months will be around 6 trillion. So that is 2 trillion lower than today, but it is 2 trillion higher than pre-pandemic levels. So the Fed will continue to have a very significant balance sheet of 6 trillion, as I've said. So there is going to be a lot of rollover of securities as they mature, right? A 6 trillion balance sheet does mean that the Fed is going to remain a big buyer, even if they sell some mortgage-backed securities during the process. Thank you. And Stephane, I think our investors are really look forward to your recommendation. Before going to your recommended portfolio, could you please recap what is the most likely market scenario for the next 12 months? And how could the investor, I mean, in Thailand, we don't have such a efficient option strategies to manage the downside. So what else could our investor exercise to protect the downside going forward? Thank you. Thank you very much, Siriporn. So if you don't have the ability to trade on options in order to protect your portfolio, the only way to mitigate the risk of a further correction in equity market is obviously to reduce your position in equity markets. But then all equity markets will not be considered as equal. I think that the equity markets that will suffer the most if there was the adverse outcome, which is not the prediction from Samy, but if we had to have a hard recession, I think that the two markets that I will favor will be the US and China, and the other markets I will try to avoid. I will try to avoid the European markets because, of course, they can be very much exposed to the conflict in Ukraine and Russia. And I would avoid also the emerging markets that are, of the category that imports a lot of energy and that have not been very fiscally responsible in the last few years. I would also try to reduce my exposure to fixed income. And as I was expressing, I would really go for quality. I would want to have government securities, whether nominal or inflation linked. I would want to have exposure to commodities through a broad basket of commodities and to real assets. Real estate is an asset class that we like in certain regions, such as Europe, because very often rents are indexed on inflation, and hence you benefit in your investment through the pass-through mechanism of inflation into the rents. But this is not our main scenario. Our main scenario is the one that was described by Samy, who is still optimistic on the fact that the Fed can, I would say, manage the situation and have whether a soft landing or a very mild recession
in 2023. And in this case, as I was expressing during the presentation, you can have a reasonable bounce back, in equity markets, something like plus 15% from now on until year end. And this is a little bit, this mechanism that was expressed yesterday by the small bounce back in stock market of something like plus 2%, because markets were reassured by the fact that Mr. Powell was expressing the fact that the 75 basis point rate hike was something which was uncommon, and we should not, extrapolate that for each meeting of the Fed going forward, and that reassured the market. And in this kind of scenario, it's possible that equity market bounce back by something like 15%. Perfect, Stephane. Actually, it's coming to my next question. Some of our investor, Stephane, investor have already raised cash significantly already. So they are looking for the signal or the factor to monitor when they should re-enter or when they should average buy in to the market. Could you suggest anything that our investor could keep on monitoring? Sure. So there are four factors of risk for me right now in the market. So you have to keep them in mind and maybe put plus or minus side next to each of them. And maybe if three of these factors are becoming positive, then maybe you should become more aggressive and reduce your cash position and buy risky assets. Those four factors are the one that we have discussed at length with Samy, which is the central bank, the Fed mainly, but also the other central banks, are they able to manage a soft landing or at worst a very mild recession in 2023? As and when we get more confidence in this scenario, and this is the case for Lombardier, I will count that as a positive. The second element that I will monitor is the conflict, between Ukraine and Russia, which is especially disruptive for European markets. I think this one I would currently assign a minus. I think we are in a phase of still escalation in this conflict. This conflict is lasting, more than 3 months now, and I don't see any sign of resolution in the short term. So I will keep it as a minus. Then there is the situation in China. As Samy was saying, we are slowly seeing early signs of success in dealing with the COVID-19 epidemic with the zero COVID policy. But I think it's too early to call it a victory, because as Samy was saying, it's a stop and go situation. So I would put an equal. And then there is the last element that I would still put as a minus, which is one of the consequences of, I would say, the conflict in Ukraine and in Russia, which is related to food price inflation and food scarcity. There is food shortage probably happening in 2022, and this can be a very disruptive event, especially for emerging markets that are importing a lot of grain and food supply, especially from Russia and Ukraine. You have seen that this situation is starting to have some impact on certain countries, such as Sri Lanka. You probably remember that the Arab Spring was also related to food inflation. So I would put this one as a minus for the time being. So currently I have 2 minus, 1 equal, 1 plus. So I think it's too early to get positive on equities, and I would start to become more positive if I had managed to have 3 pluses in this scorecard. Thank you, Stephane. Samy, I think you may expect that I would not leave you without asking the question about China, because it's a very hot topic for Asia and the Thai investor. We have seen, the valuation coming down. We have seen a better appetite to the Chinese equity market, but some investors still reluctant
to get in. So could you share the outlook in particular for the stimulus policy that you look forward in the second half? Thank you. Thank you, Kun Siriporn. It's a very important question, and I think there are two strong points behind what Stephane has mentioned, and the fact that we were not exposed to Chinese equities, but we started to put a first foot in the water. So it is not an outright long, but the two reasons that I will mention are the ones to consider for a first purchase of Chinese equities. One, we've just discussed. It's indeed the fact that China is going through a very severe COVID wave, but we know how COVID works. It comes, it goes. At some point you increase the natural immunity. Some vaccines might be developed. We know that the Chinese are developing several mRNA vaccines. It might take time, but at some point the Chinese authorities will have the right tools to contain the pandemic without the zero COVID strategy. So we feel that a lot of damage was done to the Chinese economy, and that now the Chinese economy is bottoming out, and we are seeing some better numbers. So I think that is a strong reason to start considering making a first toe into the Chinese equity market. And the second reason, Siriporn, you've mentioned it as well, is the fact that the Chinese authorities are finally more committed to supporting economic growth. They are not going to engineer bazooka-style programs as they've done post-2008 or in 2015. It's going to be more some tweaking of policies. But the difference versus the West is very notable. Everyone, and we've just discussed at length during this session, everyone is hiking policy and is becoming pretty significantly restrictive. So it is quite notable to see that while most Western central banks, or I would say all Western central banks, are becoming more restrictive, we're seeing China, which is basically the lone wolf here, which is the only economy that is bringing, which is the only policy makers that are bringing accommodation to the economy. So thinking about those two elements, the fact that the economy is bottoming out and restarting, and the fact that we have the Chinese authorities more committed to supporting domestic growth, a notable exception versus what is happening in the West, is, I think, two good reasons to start considering the onshore equity market at a time where Stephane has said it much better than I, the valuation framework seems also appealing. Thank you. Last question to you, Samy, about the private asset. I think with the strong support and commitment from Lombard Odier, we have been successfully launching a very good performing private equity fund, and we are about to do more in the second half. But this private asset class is still very new to the Thai investor. So Stephane, based on your the experience of the global investor, what should investor know more about the risk return profile, and what kind of allocation that they should put into the private asset? Thank you. Thank you, Siriporn. I think it's very important first to understand that private assets are not good for all investors. If you invest in private assets, you need to have a long-term outlook, and you need to have the liquidity necessary, to keep the position for the next 10 or 12 years. So you need to take a very long-term perspective. So it's not suitable for people that have need of liquidity in the short or medium term. And that's the number one lesson, because if you are forced to sell an existing position in private equity, you will suffer a big discount, probably something like 25 to 30% compared to this valuation at the time you decide to sell. However, if you have this long-term outlook and long-term horizon, I think private assets have been delivering very good performance
over the long run. We have had experience, with the current team of Lombardier in managing private assets since 2007, so it's 15 years. And as you can imagine, I participate in quite a few country views with existing clients of Lombardier. And generally speaking, the rate of return that we have had historically on those portfolio is between 17 and 19% year in, year out rate of return. So you can see that, a reasonable allocation to your private equity portfolio, anywhere between 10 and 30%, can really improve the returns over the long term, especially by the compounding aspect. Now, what we have also to be cognizant of is that private assets are becoming very popular, especially on the private equity side, because of these very nice returns that have had historically. So another consideration to take into account, a little bit like I was saying for liquid assets, our recommendation is to have a well-diversified portfolio. This also holds true for private assets. So you should not focus your allocation to a single vintage. So you should spread your investment across many vintages. You should not focus on only one geographic region. So you should not put all your private assets in Europe or in US or in Asia, but you should have a broad blend. And we should not trust only one, I would say, fund manager in private assets. You should have a diversified series of, I would say, managers with different skills and investing in different segments. So you have private assets in infrastructure, you have private assets in real estate, you have private assets in, of course, private debt and private equity. And private equity, you have a wide range of product. You have the venture capital, which is the highest yielding but the riskiest, to LBO type of strategies that are less, I would say, in terms of delivering returns, but are more stable in it. So once again, my advice would be for your clients to build over time and maybe take 5 years, 7 years to build a well-diversified portfolio of private assets and not bet all your eggs in a single basket. Thank you. Stephane and Samy. I think time is up for today, and thank you so much again, and we look forward to seeing you here in Bangkok very soon. So for today, take care and goodbye. Thank you. Thank Bye-bye. you. ขอบคุณมากครับ ค่ะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการวิเคราะห์แนวโน้มเศรษฐกิจนะคะการให้คำแนะนำการลงทุนรวมไปถึงการตอบคำถามที่ดิฉันเชื่อว่าเป็นการรวบรวมมาจากคำถามที่วันนี้อยู่ในใจของลูกค้าเราหลายๆคนนะคะในหลังจากนี้นะคะทีมงานก็จะรวบรวมและทำสรุปสาระสำคัญรวมทั้งในบางส่วนมีการดำเนินการแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายการในลักษณะแบบนี้ทุกๆช่องทางของ KBank Private Banking นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line Official สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ